Abarebi bande aba, omoibori na omwana, omoibori omwana oyo omwana na omomura na ng'ina bakonywa amarwa oborebi my friend. Buna akobekerwa iga onye ng'ina obekerwa ng'a mbekere etoti obekeirwe, agosiba bike ekiasi enusu otebe ng'a Ng'ere omwana one. Omoereri life, banywa nere. Na omwana nere okobekerwa ng'aki hei my mother, nero hii mum mum pewa pewa tot. Sincerely mwanyabanto gaki abana baminto gaki tokwanete, omoisia na ng'ina bakonywa amarwa, naende bakona gotogania abwo ase amarwa ng'a eh mum mum nimewekewa tot, ebu naki okorigereria mama igo, mobekere yaani bakorokania obwanchani gete. Ng'a ebanchaine barabwo ba mosi agosiba no omote ng'a mami eh, omone ng'ina nere okobekire nere obete nere Motangi one, kara karang'ere motangi one arasibe amanye kong'ereria. Such a kind of nonsense. Onyigwete boronge aye tata my friend. Abanto aba mose gaki naende obarigererie nabo bare bachaka bamechakachaka bare engencho gete banyare ase kobeka hoteli ere engencho gete orukumire mamura na echeike. Tari ng'a mama ng'a aminto eye gaki, abanto aba sincerely gaki tari ase obobe, eproblem oroche babwate ninki? Nenyansuri inche anya goeta ase emebere yabo simple like that. Omoisia oyo, na omong'ina oyo, okay ekerabu eke abang'ina bande mbare oo nabarabwo bakonywa, bagaikaransete barabwo gose na agachikoni gete aria baikaransete, baikaransete bongata gete iga egesona. Ere bakare moino akano na ng'ina. Abanto aba barabwatwe sincerely boronge naki ooh mwatwatire puu ki ekebosokio. Baakwa emenyansuri my friend eria etakeire. Tiga engencho eye ng'a ng'a bono bagose bagende kogosu nkoiywo. Life sentence ya emete ekorokwa emenyansuri life. Bakopiga huyu hapa. Bono okonyora ng'ina ateneneti etuki emendo roche iga okogera nkwasiaka emori ogosunyora etuki eria gochia buna ng'a kenda pande eye, na kaisiaka kenda pande eye, bang'usue emete, bang'usue emenyansu eria, basiarerwe amache amo amakendu, sha buna embura eye yatwa shaa, babe emerera yoka bamanye goaka bamanye riria babeire emerera kabisa bakaransigwa bono barariguse bare emerera, you can understand omonyansu oria orasoe konyiete. Amanye koegwa, baegwe omong'ina ogo agokure omanyete ng'a. Ee baba mochabere gose narwete gose ekamera. Mocha agoteba ng'a Wo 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 sokoro, sokoro bamborire, sokoro bamborire so. Bang'use emenyansu, bamanye kobwata okong'a haya, on your mark, set, go! Tokora bakorwa chiyanga chachachachachacha, bagoika moino banyore chiomire because embeo egati ekero yaba chi chigokora iga, ekwoma bwango. The bagocha gocha next bare genuine basebogete batigete konywa ama yes.